RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 11, a neu 25 pan 27 ciang. Tua hun laitakin Jesu in, "Vantung le leitung Topa, ka Pa aw, nangmah in mipil misiamte tungah hih thute imin, naupangnote tungah lakkhia na hih manin nang kong phat hi. Ahi mah hi, Pa aw, hih in nangma deihna ahi hi. Ka Pa in na khempeuh kei hong ap khin zo hi. Pa sim lo kuamah in Tapa a thei kei uh hi. Tapa le Tapa in a theihsak nop mite sim lo Pa a thei kuamah om lo hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Catholic pawlpi a nungta Pasian innpi thubulphuh dingin ah keimah Father Titus Khan No in ah tuni-in ah kong telkhia hi. Catholic pawlpi a phutpa pen Topa Jesu ahihna thu Mate Lai Siangtho a lian 16, a neu 18na sungah i muh mah bangin, John masa a lian 2 a neu 6, Korintu masa a lian 3 a neu 10 pan 11na sungah, Pasian tawh ka kipawl hi a ci mi khempeuh Jesu Khrist gamtat bangin a gamtat ding hi ci-in pawlpi kalsuan zia ding lampite le nuntak zia dingte amah mah in hong hilh hi. Korintu masa a lian 10 a neu 4na sungah, bang hang hiam cih leh amaute a tonpih kha tawh kisai suangpi panin tui na dawn uh a, tua suangpi pen Khrist ahi hi, a ci hi. Mate Lai Siangtho a lian 20 a neu 15na sungah, keima sum pen keima ut bangin ka zat theih ding hi lo ahi hiam, a cih mah bangin ama suangpi tungah a thuneihna le a tavuan neihnate pen Mate Lai Siangtho a lian 16 a neu 18, 19na sungah i muh mah bangin Petru tungah a ap hi. Mate Lai Siangtho a lian 7 a neu 24 pan 25, Luka Lai Siangtho a lian 6 a neu 47 pan 49na sungah, a thuhilhna za-in a zui mi khempeuhte pen suang tungah inn a lam mipilpa tawh kibang ding hi. Guah hong zui-in, tui hong khangin, huihpi hong nung a, tua inn a nawkgawp uh hangin suang tungah kilam ahih manin kisia zo lo hi. Topa Jesu in Catholic pawlpi a phot zawh kum 2000 bang pha khinta ahih hangin, Topa Jesu mahmah i phot pawlpi ahih manin a kisia thei lo innkuanpi khat ahi hi. Timote masa a lian 1 a neu 15na sungah, ahi zongin ka hong zekai khak zenzen leh thuman thutak khuampi le bulpi, a nungta Pasian pawlpi ahi Pasian innkuan sungah bangci gamtat ding cih na theih nadingun hih ka hong laikhakin lam hong lak ding hi, ci-in mi siangtho Paul in hong gen hi. Efesa a lian 1 a neu 23na sungah, tua pawlpi pen Topa Jesu pumpi hi, ci hi. Mate Lai Siangtho a lian 15 a neu 13na sungah, Jesu in, vantunga om ka Pa suan ahi lo kung khempeuh kibotkhia ding hi. Galati Lai Siangtho a lian 1 a neu 9na sungah, ka hong gen ngeisa mah bangin ka hong gen kik in ah, note sansa lungdamna thu tawh a kilehngat in, note tungah thudang a hong hilh mi khempeuh hell khuk sung tung ta hen, ci-in mi siangtho Paul in hong gen hi. Tua ahih manin Topa Jesu photsa Catholic pawlpi ciaptehnate in, khatna, pum khat bek hi-in, tuuhon khat, tuucing khat khutnuai ah om hi cih thu. John Lai Siangtho a lian 17 a neu 11, 21, a lian 10 a neu 16na sungah kimu thei hi. Nihna ah thuman in siangtho hi cih thu. John Lai Siangtho a lian 17 a neu 17, Efesa a lian 5 a neu 25 pan 26, Sawltak a lian 9 a neu 13, Korintu masa a lian 6 a neu 1na sungah kimu thei hi. Thumna ah leitung mun tuamtuam ah a om mi khempeuh tawh kisai-in sawlkhiatna ngah hi. Marku a lian 16 a neu 15, John a lian 17 a neu 18. Lina ah nungzuipite pan kizomin a lutang pen Topa Jesu ahi hi cih thu. Efesa Lai Siangtho a lian 2 a neu 20, Mangmuhna a lian 21 a neu 14, Mate a lian 28 a neu 16 pan 20na sungah kimu thei hi. Kolose a lian 1 a neu 15na sungah Khrist pen a kimu thei lo Pasian lim le mel hi a, amah a um khempeuh lakah a piang masa penpa ahi hi na ci hi. Hih Lai Siangtho in Topa Jesu mahmah pen a nungta Pasian lim le mel taktak hi cih thu hong hilh hi. Tua banah Pasian tawh a kizom lim le melte zahtak bawlna tawh kisai-in Marku Lai Siangtho a lian 5 a neu 25 pan 29na sungah kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numei khat a om hi. Siavuan tampi in amah bawlin a sum neih khempeuh zang khin napi-in noptuam zaw loin gim semsem hi. Jesu thu za ahih manin mihonte kawmah Jesu nung a zui hi. Tua nu in a puan nangawn va lawng kha leng dam ning ci-in ngaihsun hi. A va lawn khit phetin a siluang khawl pah a, ama sunga a natna a damlam a kiphawk hi na ci hi. Tua numeinu in Topa Jesu puantual pen Pasian zahin ngaihsun a, lawnna tawh a natna a dam hi lo a, Topa Jesu umin Topa Jesu tawh a kizom a puantual a sukkhak manin a natna pan damna a ngah ahi hi. Tua mah bangin Sawltak a lian 5 a neu 15na sungah hih bangin sawltakten a sepna hangin kongzingah cinate hong kipua a, Peter hong pai ciangin a limin cinate a liahkhak theih nading deih a, a lupna le a lupna phekte uh tawh lamgei-ah a koih uh hi, a ci hi. Sawltak a lian 19, a neu 11 pan 12na sungah Pasian in Paul tungtawnin na lamdang lianpi a bawl hi. Ama zat mainul ahi a, a puante ahi zongin cinate kiangah a kipaipih ciangin a natnate uh damin a sunga om dawite zong a taikhia uh hi. Tua ahih manin Misiangtho Petru lim, Misiangtho Paul i mainul le Sawltak a lian 19, a neu 11 pan 12na sungah Pasian in Paul tungtawnin na lamdang lianpi a bawl hi. Ama zat mainul ahi a, a puante ahi zongin cinate kiangah a kipaipih ciangin a natnate uh damin a sunga om dawite zong a taikhia uh hi. Tua ahih manin Misiangtho Petru lim, Misiangtho Paul i mainulte le puante a lawnna uh pen tua vante Pasian bangin ngaihsunin um a, a lawn uh hi loin upna tawh Pasian sawltakte, misiangthote vanzatte tungah zahtakna a kipia ahi hi. Tuni Pasian thu tangkona a za ngaite khempeuh Pasian kammal i nuntakpih theih nadingin Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Mi khat hangin mi khempeuh tung mawhcilna hong piang hi. En in, na kialsa mah in kei ka suakkhia a, ka nu in hong paicil panin a mawhsa, a mawhsa ka hi. Mi khat hangin mi khempeuh tung mawhcilna hong piang hi. En in, na kialsa mah in kei ka suakkhia a, ka nu in hong paicil panin a mawhsa, a mawhsa ka hi. Tua mawhcilna pan gupna ngah nadingin upna nei thei nai lo teng zong gupna ngahna, tui le Kha Siangtho tawh nih vei suahna kisam. Mi khat hangin mi khempeuh tung mawhcilna hong piang hi. En in, na kialsa mah in kei ka suakkhia a, ka nu in hong paicil panin a mawhsa, a mawhsa ka hi. Mi khempeuh pianpih mawhna lai panin a lawngsuk tu. Biakna tau pan lei tawh lam a luangsuk tui. Kamsang Ezekiel in hehpihna thupha ci. Mi khat hangin mi khempeuh tung mawhcilna hong piang hi. En in, na kiangsa mah in kei ka suakkhia a, ka nu in hong paicil panin a mawhsa, a mawhsa ka hi. Tui le Kha Siangtho tua ni vei suahna kisam. Jesu a thawhkikna hanga hong gumna hi. Kamsang Ezekiel in hehpihna thupha ci. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian Tung pan ngai ni. Leitung mun tuamtuam ah a om Pasian tanu tapa, Zo vuntawi khempeuh tangbang na dam kim ciat uh hiam ci-in Philippine gam Manila khuapi melmuh loh tongluan RVA Zomi Tedim kam tawh Pasian thu tangkona pan vai kong dawn masa hi. Tuni i kikupkhop ding ecumenism tawh kisai-in ah Pasian kammal thulu guanin holim khawm dingin ka ut hi. I bullet ding Lai Siangtho Roma a lian 10, a neu 14 pan 15. A up loh Pa uh tungah kua in thu ngen thei ding hiam? Ama thu za ngei kei leh kua in thu um thei ding ahi hiam? Ama thu kigen kei leh kua in za thei ding ahi hiam? A gen ding kisawl kei leh kua in a thu gen thei ding ahi hiam? Topa kammal hoihtak lungngaih dingin thupi ka sa hi. Leitung mite in gupkhiatna i ngah theih nadingin Topa Jesuh in ama pawlpi khat bek hong phuankhia masa hi. Lungdamna Mate Lai Siangtho lian 16, a neu 18. Hih a phutkhiat pawlpi pen ama nungzuipite tungah thuneihna vaipuak pia-in a kem a cingsak pah hi. Tua ahih manin Pasian in ama kammal hong genkhiat theih nadingin hih bang dan tawh a hong pulak ahi hi. Khatna ah tanglai mi siangthote tetti panna hong zang hi. Nihna ah Lai Siangtho hong zang hi. Thumna ah pawlpi thuhilhna hong zang hi. Khatna, tanglai mi siangthote tetti panna thu, CCC 75 pan 83 dongah. Tanglai mi siangthote tetti panna i cih tak ciangin Lai Siangtho kigelh ma pekin om khin zo a, kamsangte in Pasian thu le late kam tawh genin tetti pannate, upna thubulpite, Topa Jesuh in ama nungzuipite hilhin, nungzuite in kam tawh hong hilh sawnsawn thute, thuzui masate gamtatna, biakpiakna bawldante, lasaknate, thunget dante le thuzui masate kipattah dan cih thute hi a, lai tawh kigelh thei lo ahih manin nuntak gamtat ziate tawh a kilak khite ahi hi. Thessaloni laikhak nihna a lian 2 a neu 15 le Korin laikhak masa a lian 11 a neu 2na sungah hih bangin a gen hi. Note tawh ka hong omkhawm lai pekin hih thute khempeuh ka hong gen khin zo ka hih manin tu-in zong na phawk lai ding uh hi, a na ci hi. Lungdamna Johan Lai Siangtho a lian 21 a neu 25na sungah Jesuh in a sep thu le late tampi tak om lai hi. A sep khempeuh a banbanin laibu sungah a kigelh hileh laibu leitungah ta zo lo ding hi ci-in ka um hi, a na ci ngeungeu zen hi. Topa Jesuh pianna thute, Topa Jesuh nungzuipite a pattahsa thuzui mi masate bek hong hilh theih ahih manin pawlpi dangte in nei lo a, ei Catholic pawlpi bekin nei-in a hilh thei bek i hi hi. A nihna, Lai Siangtho thu, CCC 101 pan 141 dong. Gupkhiatna i ngah theih nadingin Pasian in mihingte tungah hong hopihna Lai Siangtho in a thupi mahmah a nihna ahih mah bangin, up ding thute, zuih ding thute, it nading thute, leitung lungkham dana gimna haksatnate i tuah hun ciangin kihehnep nading thu le la, ngaihsut pilna i neih theih nading a kithuhilhnate tampi tak a kihel ahi hi. Lai Siangtho at mite Kha Siangtho in lamlakin panpih ahih manin thuman thutak gupkhiatna ngah theih nadingin a kisam thute ahi hi. Khristian pawlkhatte in Lai Siangtho bek in gupkhiatna hong pia ci-in amau deih bang dan ciat un a khiat thaman un, AD 1500 hun teh Martin Luther makaihna tawh mi hing photsa pawlpi a hong piangkhia ta hi. Lai Siangtho deihna hi lo, a gen mihingte deih bang danin a khiat tak ciangun mite lungsim buaisakin hong kikhen zelzul mawk uh hi. Tua ahih manin Misiangtho Paul in Korin laikhak masa a lian 14, a neu 33na sungah hih bangin a na at hi. Pasian in eite ahi zelzul dingin a hong sam hi lo a, hoihtak nuamtakin om dingin hong sam ahih manin Pasian thugen nopna lawpna lungsim pen a gen ding pa in a ukzawh ding ahi hi, a na cisuk pah ngiat zen hi. Misiangtho Paul in hih bang thu a cih tak ciangin Pasian thuman thutak pawlpi i cih in khat bek om a, buai nading peuhmah hi zenzen lo hi ci-in hong siang gen ahi hi. A thumna, pawlpi thuhilhna, CCC, 85 pan 87, 888 pan 892 dong. Pasian in ama hong gupkhiatna thu tangko dingin mihing mah hong deih ahih manin a tapa khat neihsun mihing suaksakin a hong tangko pah hi. Marku a lian 1 neu 15na sungah Topa Jesu in hih bangin ah a hong tangko hi. Na mawhna uh kisik kik unla, lungdamna thu um ta un, ci-in Jesu in a tangko hi. Ama nungzuipite le sawltak neute kum 3 sung tawntung thu a sinsak khit zawhteh gupkhiatna thu tangko theih nadingun thuneihna vaipuak aanate amaute tungah a pia hi. Tanglai misiangthote tetti panna thute le Lai Siangthote koici lakin zuih ding hoihin pha ahi hiam cih thu tawh kisai-in Nu Catholic pawlpi bekin khensat theih nading thu a nei hi. Tua banah Lai Siangtho khiatna zong thuman thutak tawh a khiatna gen theih nadingin Nu Catholic pawlpi bek mahin thu a nei ahi hi. Lungdamna Luka Lai Siangtho a lian 10 a neu 16na sungah, tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, note thu a hong zuite in kei thu hong zui hi a, note thu hong nialte in kei thu hong nial ahi hi. Kei thu hong nial khempeuh in kei hong sawlpa thu zong a nial uh ahi hi, a ci hi. Lungdamna Johan Lai Siangtho a lian 16 a neu 13na sungah, tua ahih ciangin thuman hong lak ding Kha Siangtho hong tun ciangin thu khempeuh a manin hong hilh ding hi, ci-in nungzuipite tungah i Topa Jesu in genin ah Kha Siangtho a na piak beh lai ahihna thu zong kician takin ah hong pholak ahi hi. Catholic pawlpi lutang masa pen Peter in Lai Siangtho ei deih bang zia tawh khiat ding ahih loh dan a gen hi. Peter laikhak nihna a lian 1 a neu 20 pan 21na sungah na phawk ding uh a thupi mahmah khat in Lai Siangtho sunga om thugenkholhnate kuamah in ama pilna tawh a khiatna gen thei lo hi. Kha Siangtho sawlna tawh Pasian kiang pan hong pai thute a kigen hizaw hi, a na cisuk ngiatngiat zen hi. Peter laikhak nihna a lian 3 a neu 16na sungah hih bangin Peter in ah a na at ngiat zen hi. Paul laigelhna sungah a telhak thu tampi tak om ahih manin theihna kicing lopi-in Lai Siangtho thu a ut bangun a kawihek manun a man lopi-in khia uh ahih man siatna a thuak lo uh hi, ci-in Misiangtho Peter in ah a na genkhol khin zo hi. Lai Siangtho thak gelh ma pekin Nu Catholic pawlpi om khin zo a, tua pawlpi mite sung mah panin Pasian in teelkhia a Lai Siangtho a hong gelh ahi hi. Topa Jesu piak aana tawh pawlpi in thuhilhna a neih theihna uh tawh Lai Siangtho kipsak a, gupkhiatna thu hong tangko uh hi. Tua bang dan tawh Pasian in a masa penin kamsangte tungtawn ahi zongin, a nihna ah a Tapa tungtawn ahi zongin, thumna ah nungzuipite le tun ama pawlpi Catholic tungtawn ahi zongin, leitung mite tungah thu hilhin gupkhiatna thu a tangko den hi. Tuni i thubulphuh mah bangin Pasian kammal ahi eite hong gupkhiatna thuphate hoihtak i sansiam tek nadingin hoihtak phatakin ngaihsun in i bullet Lai Siangtho gen mah bangin kisawl kei leh kuan gen thei ding, kigen kei leh kuan za thei ding, za kei leh bangci up theih ding, um kei leng bangci bangin gupkhiatna ngah thei ding i hi hiam cih Topa kammalte a telsiam dingin thungai khempeuh mimal tungah Topa Kha Siangtho Pasian in telsiamna thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam. Tuni kikup dingin khuahun cih thulu nuai-ah Zomite tenna hi Zogam a om khuahun thu i kikum ding hi. Khuahun i cih ciangin khuavot, khualum, nisa, guahzu cihte ahi hi. I Zogam sung tengah khua a lum deuhna mun le a vot deuhna mun zong om a, tua kha, tua ni, tua kha kipan khualum, khuavot hun kici pian thei lo hi. A huampi in gen leng i Zogam ah khuahun nam thum om a, tuate in phalbi, khuakhal le tuk hun cihte ahi hi. Phalbi hun, phalbi hun i cih pen khuavot, khuadam hun hi a, ei Zomite kumkhen pawi ahi Khuado kha khit a kipan ahi hi. Khuado kha khit i cih ciangin Mikangte kha ciaptehna tawh kizui-in September kha ahi hi. Tua hi a, phalbi hun sunga om khate in October, November, December le January khate ahi hi. Zomite khasim zia tawh kizui-in hih phalbi hun sung pen no kha, kau kha, theino sih kha le tun khate ahi hi. Phalbi hun i cih pen nidangin i pu i paten meiphualpi ci-in a kimah lupna gual uh a, tua bangin phalbi na do uh hi kici ngei hi. A hangin zan puan tampi nei lo cihna zong na hi kha dingin ka um hi. Khuadam phadeuh ahih manin tangval zi nei dingte bang phalbi hong tun ma-in zi nei un na kici liang uh hi. A hangin phalbi hong tun kuan ciangin an lak zong kizo ta a, u le nau, veng le pam, mopawi bawl ding zong kiom zaw deuh hi ding hi. An lak khit ahih mah bangin zu le sa ding zong kivaihawm thei zaw deuh ahi dingin ka um hi. Tuhun ciangin theihna khangto deuhdeuh a, neih le lam zong hong kilamdangin phalbi do nading puansilh le zanpuan zong kicing zaw deuhin phalbi, khuakhal le tuk hun ci om loin mola kitengin kiom hi. Khuakhal hun, phalbi hun hong bei a, huih hong tam pianin singtehte vulin kia a, singteh note hong suakin tua khuahun pen khuakhal hun kipat ahi hi. Tua khuakhal hun sunga om khate pen February, March, April le May khate ahi hi. Zomite adingin Dokta kha, Dopi kha, Zing kha le Gam kha cihte ahi hi. Tua khuakhal hun pen nisuak zong kitel zaw deuh, meikai zong tawm zaw deuhin vansiang a, vasate zong zingthawh nuamsa mahmah in pengpelep vasate bang hampha deuh hi kici hi. Hih banga khuavut hun a bei khit, guahtui a tam ma deuh hun sung pen khualzin gamvak zong kitam pha deuh se hi. Tua bang hun pen khali sung bang hong hi-in khamtung lam bang ci leng phalbi hun lai-a a lo ding uh, a kum khat khawh ding uh lote vatsa phuksa in koih uh a, hih khuakhal hun sung mahin zong hong hal uh hi. Hih khuakhal hun sungin singkhulte zong kigingkhol uh a, khuakhal hun pen kiginkholh hun zong hi phadeuh hi. Khuakhal vengin guahtui hong luan kuan ciangin hih a lo vatsate uh pen hong keu mahmah a, halin a kanglote kaikhawm kik uh hi. Tua pen mangtom kici hi. Hih banga mangtom a kizawh ciangin khaicite kaikhawmin khuapi guah a zuk ma-in tuh uh hi. Tuk hun. Tuk hun i cih pen guahtui luan hun hong hi a, tua tuk hun sunga om khate in June, July, August le September kha cihte ahi hi. Zomite khasimzia, khalamzia in tangsih kha, tang kha, phal kha le khuado kha cihte ahi hi. Hih guahtui luan hun ciangin a kivawh le a kituh khaicite hong po-in khangkhia hi. Tua banga guahtuite hong kiat ciangin singkung lopate zong hong khangkhia a, tuk hun ci-in kiciamteh hi. Hih tuk hun pen a phadeuhin June kha pan kipanin phalbi hun hong tun mateng hi a, kha li sung bang hong sawt hi. Tuk hun ciangin thokangte hong tam phadeuh a, nat le sat zong hong tam deuh se hi. Tua ahih manin thokang in hong peh loh nadingin zong kidal ding thupi mahmah hi. Phalbi hun ciangin khua hong dam mahmah ahih manin puan a lum zaw deuh silin, khuakhal hun ciangin huih laka om vuikhute i dik loh nang kidal a, khuahun zui-in nikten puansilh, an nek tui dawn zat siamin cidam nadingin i kidal kholh ding a thupi mahmah khat hi. Ka lungdam. In Zomi Tedim tongluan tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia ciat ta hen.